You give out. Na wetin person get. Why you no use 30 naira buy iPod? Na dey look down. Na wetin person get na. I don reset. I go. Hello, my people. I greet the full house from Untouchable Mama. Hope say una dey fine. Una do well, so una take dey help me, take dey share, comment, like. God go bless una. Really appreciate una well, well. My people, this video, e go reach, I think, three video na im dey inside. Abeg, una watch am. Na all wetin dey happen about our country. Na three different video. This one wey una dey watch so, this pastor, oh, another one still dey about marriage. If you see the marriage, if na so marriage dey be, e good make person no dey marriage. You stay your own, make I stay my own. While the other one na one, all this driver wey be say dem dey do like 419 for inside the country. Be careful, especially this Christmas wey just dey come. So una know say na this time na im dem dey see the way wey dem take dey do something. Dem over dey talk about money. Make dem know say all this slay queen wey their eye open well well for money, dem dey think say, ah, all these people na real. If you enter their car, you go enter one chance. Nobody know where dem wan carry you go, wetin dem wan use you take do. If dem just dey do one kind, kukuma just comot for inside the car o. So my people, this video, as I talk am just now, nothing wey person no go see. The first one wey una go first see na this pastor. Our country with pastor. Pastor refuse 30 naira. Una know this pastor wey be say dem dey waka for street, dem dey preach, dey go. This girl dey inside car o. She just feel like say, ah, okay, make I just give this pastor 30 naira as offering. Hey! The pastor refuse and say, ah, the way una take dey look down on pastor for this country, say e no good o. Una go hear am for the video. No be me talk am, na pastor. Ah, my people, we all know say that country as e be, eh? Okay, person even give you money. Ah, 30 naira still big now. You go still reach you take buy another thing. Maybe if you waka go front, another person go still give you 30. 60 don come. Before you know, before you waka comot for the street, maybe you go collect reach almost 3,000. He say no. He say the way they give her 30 naira, whether why e no go use, why dem dey buy iPhone 13 abi iPhone 14? Can you imagine? Eh? So the one wey many people dey really dey talk say, pastor, when you go church, dem dey tell you say if una wan drop money for, if una wan put money for this thing wey dem dey put money, for the plate wey dem dey put money, make una make sure say na make the money high o, maybe 1,500 naira. Make una no dey put heavy kwe o. Hey! Na wow, make una shine una eye, my our people. Una go fit shine una eye. Pastor refuse 30 naira. Hey! Na wow. That one go end for there. My people, the other one, this one, na one video wey I still see o. Una know say na so we dey do aproko dey go. Hey, this one na marriage o, na marriage na dem dey do o. Ah, but I no know why some people go dey, the day of your marriage wey be say na the happiest day wey dey for your life. You know say the day wey you born your pikin and the day wey you do marriage, e go be the happiest day of your life. If una see the way wey this one take dey do their marriage, hey, okomenuwa, no be small thing o. When I dey watch the video, I say no, I go make sure say I carry this video come. Whether una don still see this kind marriage before. Dem dey do the wedding, dem dey do the wedding. If the woman excuse face o, no be small thing o. Even where e wan put the ring, e comot e eye go put am for another side o. E put the ring like say dem dey fight. I say this kind marriage be like this inside house, how e go be? Hey, dem no be by force to say marry. Whether na the parents force am put o, I no know. But that kind marriage, me, I never see am. Because when you close your eye, you dey do marriage. Ah, that man na be say na wahala. If una wan come say una wan go inside bed, una understand how e go be, my people. I no know. If una watch this video, abeg make una help me share am. Make people still leave, make una leave una comment. How una see that marriage? Even this one, this the driver so wey e be wan confuse another girl wey dey inside car. Eh? Ah, you wey dey drive, hey, na wow, you dey drive one car, kabu kabu car dey go. The car na push me, I push you before the car go even waka. You dey talk about 9 million. See the person wey even dey talk about 9 million. That one no even, cloth no even good for a body. know where dem wan carry that girl go. Una know say all this our slay queen, when dem go hear about money, their eye go open. The driver say, "Okay, you go give me 2 million, you go give the other girl 2 million." Say yes. Make una see person wey wan give person 2 million. If una watch am for the video, laugh go go, the next one make you even, una go laugh, no be small thing. The girl run comot for inside car o. He say 419 go kill una. Nigeria, my country, we no dey carry last. Anyway, my people, make una be careful. Tell your people to be very, very careful. Na Christmas dem dey come, so una know. Make I put the video for una. Because I'm a Christian, the way you dey waka, make you no go jam bad boys come. If you talk where I can say, if I can reach and I help am put price, the man pay, I reach better money. How much you go give me for inside? Come, where you? What up, sir? What tribe are you? Ora. You be Ora? Yes, sir. You see as you dey waka so, make you no go jam bad people. Now make I call you back. Are you hearing me? Yes, sir. I carry you now. Sometimes they see the man for ring road, they help people price. The man buy it's like 8 or 9 million. How much you go give me for inside? Oga, no be buy like that. I fit give two of una 200,000. I'll buy for your motor. You give us 200,000. Yes, sir. No be say you talk about man now, we don just like, go dey check. No, no problem, sir. No problem. Sister, you dey here now, you dey bear me witness. What tribe are you? Ora. Oya, enter motor. Thank you, sir. Oya, enter. The diamond, the diamond, you leave am, you bring am come. I be dey your village. 419 go kill una. See, I don video una. I video una. See, I don video una. 419. 419. You give am. Na wetin person get. Why you no use 30 naira buy iPod? Una dey look down. Na wetin person get na. I don reject am. God reject his Pastor dey reject. Yes, God reject his offering for Bible. That people normal, dem no dey turn offering bowl down. Una clap for am, una clap for am, una clap for am, una clap for am. Una clap for am. Voilà. Where the other ring? Malama. Voilà. Because I'm a Christian, the way you dey waka, make you no go jam bad boys come. If you talk where I can say, if I can reach and I help am put price, the man pay, I reach better money. How much you go give me for inside? Come, where you? What up, sir? What tribe are you? Ora. You be Ora? Yes, sir. You see as you dey waka so, make you no go jam bad people. Now make I call you back. Are you hearing me? Yes, sir. I carry you now. Sometimes they see the man for ring road, they help people price. The man buy it's like 8 or 9 million. How much you go give me for inside? Oga, no be buy like that. I fit give two of una 200,000. I'll buy for your motor. You give us 200,000. Yes, sir. No be say you talk about man now, we don just like, go dey check. No, no problem, sir. No problem. Sister, you dey here now, you dey bear me witness. What tribe are you? Ora. Oya, enter motor. Thank you, sir. Oya, enter. The diamond, the diamond, you leave am, you bring am come. I be dey your village. 419 go kill una. See, I don video una. I video una. See, I don video una. 419. 419.